ស្ដីបងប្អូនថ្នាក់ទី11ទាំងអស់គ្នាជឹងនេះគឺជាវីដេអូទី1នៅក្នុងចម្ពោះទី1មេរៀនទី1តោះអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងចម្ពោះទី1គេនិយាយអំពីមេរៀនមេកានិកណាមេរៀនមេកានិកមេកានិកគឺតកតងទៅនឹងកម្លាំងអូខេអញ្ចឹងមេរៀនទី1ចលនានៅក្នុងប្លង់តោះចូលតែម្ដងណា โอเคต่ะ1บำลาสตีนึงเวกเตอร์ลบืนจังมวยจุด1บำลาสตีจังมุ่นนึงโจดารูปมนต์บำลาสตีญมรมลึกพวกយើងกถาที่9ถนัดที่10ซั่นนะต่ะឥឡូវនេះឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំមានរូប1អញ្ចឹងចានេះគឺចំណុច A នេះចំណុច B នេះចំណុច C ចំណុច D ចំណុច E ចំណុច F អីចឹងទៅអញ្ចឹងបើចំណុច A បែបនេះបើចំណុច A នៅទីនេះ โอ้นี่ๆๆๆอันนี้มือมากะลามากะลานี่เขาหาอะเดกอะเอาชื่อว่าทาอะอะพซิใช่มั้ยอะอะพซิให้นี่ๆ1กะลาคือจํานวน1ไอกตานะ1กะลาคือ1ไอกตาจังคราวนี้1เฮ้ย2 3 6ไอจังเติบต่อไปมาเลยนี้1 2 3 4ไอจังเติบแต่ต่อไปมาข้างกลาง ខាងក្រោមនេះគេឲ្យឈ្មោះថាផ្នែកអវិជ្ជមានហ្នឹងអញ្ចឹងសូន្យហ្នឹងគឺដដ១ដ២ដ៣អញ្ចឹងទៅហើយខាងណែគឺសូន្យដ១ដ២ដ៣ដ៤ដ៥អីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងសម្រាប់អអផ្សីសម្រាប់អអផ្សីគឺផ្នែកខាងស្ដាំគឺវិជ្ជមានចំណែកផ្នែកខាងឆ្វេងគឺជាផ្នែកអវិជ្ជមានជានិច្ចណាហើយសម្រាប់អ อดอเนหรือก็อะโชนั้นคือផ្នែកខាងលើវានេះផ្នែកខាងលើវាគឺជាផ្នែកវិជ្ជមានហើយផ្នែកខាងក្រោមគឺជាផ្នែកអវិជ្ជមានជានិច្ចដែលអាចឈរគេអង្គគេតាងដែរអសអ៊ីការិចណាផ្នែកវិជ្ជមានតាងអ៊ីការិចហើយផ្នែកអវិជ្ជមានតាងអ៊ីការិចព្រីមចំណែកអាអផ្សីតាងអសអិចផ្នែកវិជ្ជមានណាតាងអសអិចចំណែកផ្នែកអវិជ្ជមានគឺអិច เอ็กซ์พรีมเจ้าที่ห่อถ้าโยมมีจำนวนแอมุ้ยในตรังไกลนี่จะนับบัญญัติจำนวนไกลมาเลยแอ็กซ์พรีมจอมเล็กมันจอมเล็กปีแต่บัญญัติจำนวนไกลมาเลยแอ็กออเดเนจอมเล็กมันจอมเล็กใบจังเกท่าจำนวนแอมีนก็ออเดเนปีใบปีนี่คือนำแนวไอแอ็กซ์พรีมแอ็กเด็กจำนวนใบนี่คือนำแนวไอแอ็กออเดเนคือแอ็กโชว์จัง ចំពោះក៏អរណេចំណុចគឺគេនិយាយអំពីអដេកមុនជានិច្ចណាគេនិយាយអំពីអដេកមុនជានិច្ចឬក៏គេនិយាយអំពីអអិចមុនជានិច្ចហើយខាងក្រោយវាគឺអអ៊ីកាអ៊ីការិចណាចំពោះក្នុងប្លង់ណាចំពោះក្នុងប្លង់គឺមានតែពីអចឹងយើងសង្កេតឃើញថា ចំណុចអបើយើងមើលមកយើងនិយាយពីអដេកមុនគឺយើងចំណោមមកចំលេខ2ហើយអឈប់វាគឺលេខ3អញ្ចឹងគេថាអមានករណី2 3ចុះចំណែក B B ក៏យើងចោលមកលើអអដេកមុនដែរអញ្ចឹងបេនៅនេះបេនៅនេះយើងចោលមកលើអដេកចំលេខមិនចំលេខ4ហើយចោលមកលើអអ៊ីករ៉េចំលេខមិនចំលេខ2អញ្ចឹងគេថា B មានករណី4 2ហ្នឹងឃើញគេរាប់អិចមកណាត់4នេះគឺតាងឲ្យអដេកឃើញហ្នឹងខាងមុខគឺអដេកខាងក្រោយគឺអឈោអឈោរបស់វាគឺ2នេះឯងអូខេចូលដល់ចំណុច C នេះចំណុច C ណានេះអូនចំណុច C ដោយសារវាស្ថិតនៅលើអអិច អញ្ចឹងពេលយើងចំណោកែងលើអអ៊ីការិចគឺចំលេខ 0 ណាអញ្ចឹង គេហៅអអិចមុនអញ្ចឹងចំពោះចំណុចសេចំណុចអអិចគឺចំលេខ3តែចំពោះអ៊ីក្រិចគឺចំលេខមិនគឺចំលេខលេខ0ណាចុះចំពោះចំណុចដេនេះចំណុចដេនៅខាងក្រោមនេះបើនៅខាងក្រោមអញ្ចឹងក៏គេនៅតែហៅអអិចមុនដែរអញ្ចឹងអអិចវាគឺចំលេខមិនចំលេខ2ខ្ញាត់ដេមានករណី2ចំណែក អឈោវាគឺលេខដ1អញ្ចឹងដ1នៅខាងក្រោយអញ្ចឹងដេមានករណី2ដ1អូខេចុះចំណុចអឺ
chấm nói ơi chấm ạ cho một đòn vì nơi lơ ạ ạ cho một đòn chẳng cà na nơi lơ ạ cho bạp nâng từ bốn có ở nề ví như mình hà ư ạ đề môn chứ đấy chứ ạ đề ví dân chào má cứ chấm lấy sâu nè hỏi ạ cho bởi vì cứ chấm lấy đó bảy chẳng chấm búa chấm nói ơi cứ sâu đó đó bảy hôm nay trời chạm bà sân chi chấm nói thật nơi lơ ạ đề chẳng có là nơi lơ ạ chô cứ mà sồn tại bà vía chấm nói năng thật nơi lơ ạ chô chẳng có là nơi lơ ạ đếch mà sồn vinh nế có là nơi lơ ạ đếch mà sồn vinh nế khá nhất bà vía nơi lơ ạ chô có là nơi lơ ạ đếch cứ mà sồn. Ok chấm bú chấm nói F nì chấm nói ba chấm nói F nè ní chứ dân dân mơ có là nơi vía cứ dân dây bì ạ ạ đếch môn cho ạ đếch với trong lịch đó buồn ạ ạ chô trong lịch đó bầy chứ còn là này bởi vì cứ đó buồn đó bầy nè cái ạ đó buồn đó bầy chứ đó bê chùm nói chí nì dây bị ạ dây bị ạ đếch môn cứ đó đó bầy chứ mà ạ ạ chô với cứ lịch lịch bí chứng chí cứ đó bầy bì nè cái hào ạ ạ đếch môn chùm nói ạ hả nì hả nè ní ba hả nơi ní vì thật nơ lơ ạ chô bà vì thật nơ lơ ạ chô có ở nơ lơ ạ đê cứ mà xôn chân xôn mà xôn mùi nì xôn mùi chấm nay ai chấm nội y chấm nội y nơi trong cần đàm đòi nơi trong cô lạ đòi chân cần ăn nơi trong cô lạ tiếng ạ đê có mà xôn tiếng ạ chô có mà xôn nế nơi trong cô lạ tiếng ạ đê có mà xôn tiếng ạ chô có Cosmos zone. Chẳng ní nhóm rung lực của dương ông pi có ở đây này này chấm nói hai coi nhóm thọp rung lực hai đây cả pi meridian popo electron sẽ thắt được không bận tia đại sọp khnhi nữa nè đại electron thắt được không bận tia đại đại pi sọp khnhi tăng cho sọp khnhi tăng đề cho nhớ nè. Ok, chẳng chẳng nói như cái nhóm thọp rộng lực hay đại tế. Mà đó ngày ní cứ rộng lực dương mà đoàn tiền. Chẳng rộng biếp hào có ở đây ní cứ kì hào ạ đê cháy bàn hào ạ ạ chồ nế. Ok rộng lực mùi tiệt nế, ní cứ thả tí đọp nế. Tí ho thà chẳng ngài cho, đúng đấy thả thả chẳng ngài cho mình nế. Chẳng chẳng ngài cho chứ bảo vệ xã rộp. Đại ông cái thiết cho bán đôi mình kết ông bí tự đời. Chân chân ngay cho cái kết bí bảo vệ xã rộp. Cái ớt kết bí tự đời khoát mấy cái vọt đằng ọ. Tại xâm ra bầm la tí. Bầm la tí chứ bảo vệ đã vọt xài trắng. Đại ông cái thiết la tí bán bí tí tăng đám từ tí tăng sách. Đôi mình đôi kết bí tự đời cho bà lò. Chân bán đây thầm mấy bán đây thầm bầm la tí kêu vọt bị tì tăng đám từ tì tăng sách tam sai trăng cái ớt khoa thao plư viên của vật của viên mấy chế cái ớt khoa lê cái khoa là mấy đám cái lại nè sách cái lại nè quá tam sai trăng dù từ tại mà đón đại tức đá viết bị tì tăng đám từ tì tăng sách. Ok ní dùng ủ tì hò nè đồng bây rụng lực bụi dường nó ủ tì hò thà bó rõ mà nè đá từ mục nè đá từ mục chấm nuôn đọc mệt hơi đờ thoi cày vinh chấm nuôn pí mệt. Ok bơ rong mình nhé bạn đờ từ mốc đọc mệt cọt đờ từ mốc đọc mệt mình nhé cọt đờ từ mốc đọc mệt hay cọt đờ thoi cày vinh pí mệt. Ok cọt đờ thoi cày vinh pí mệt chẳng bao dưng vậy ông pí chấm ngài cho cái thay chấm ngài cho cái chi bảo vệ sập rốt chẳng bao bảo vệ sập rốt cái kết tầng o bậc cái kết tầng o từ bốn cọt đờ từ mốc đọc mệt hay cọt đờ thoi cày pí mệt chẳng mà này thay cọt bàn đờ o đọc pí mệt rồi chẳng chấm ngài cho bọc cọt cứ đọc pí mệt nè chấm ngài cho bọc cọt cứ đọc pí mệt tay xâm ra bầm la tí cái ớt cận chân để xâm ra bầm la tí cái cận sai trăng cái cận ta bị tì tăng đá ấm từ tì tăng sai chỉ chân ba từ bốn cận đá từ một đập mét tay cận đá thoi cái bình pi mét chân phải chơi thả cọt la tí trầm tài trầm bay mai đi bị prú bị tì tăng đại cọt chấp đam đá từ bốn lần tì tăng đại cọt chốc cứ miên cầm liệt bị khnì chầm nuôn trầm bay mai chân á
để chẳng bàn này thành chân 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 ngài cho nó bấm lá tí vì khóc này trăng nâng chân ngài cho cứ chì bảo vệ xã rộp này khi nhớ bảo vệ xã rộp tế bấm lá tí cái ớt gần chân đấy cứ kết tập bị tì tăng đám từ tì tăng sạch hơi vọt tạm xáy trăng đòi miên tư đòi chuyện liệt cứ tự đau bố viết bị tì tăng đám từ tì tăng sạch nâng ảnh chân này cứ thả tị đọp nó thả tị đọp dân anh ấy dân qua ta rùm lật tới vì phút thả tị đọp mùi cái bàn rùm lật dư cho anh ấy nhóm rùm lật thả tị đọp đại ta rùm lật ổng pi cái nốt vị chìa vinh ta tì mùi cứ nhóm rùm lật ổng pi vệ tơ ai cả ta ná vệ tơ ai cả ta nè nè à vệ tơ y vệ tơ gì ní ta bất vệ tơ ai cả ta có nhóm thlọp và riêng hơi đây ờ nữ nông mê riêng công lăng ạ kì xì nì mê nế nơi không mê riêng công lăng ạ kì xì nì không mê riêng công lăng ạ kì xì nì đây là kì xì nì sất tờ miên vệ tơ ai cả ta chân xây tơ vệ tơ ai cả ta cái tha vệ tơ ai cả ta chi vệ tơ đà miên nìa tí bánh chết tự đầu hơi miên đồng lấy sơ nâng mùi ai cả ta đồng lấy ní chắc bánh chết ông pin non bò vi nè bánh chết ông pin non bò vi vệ tơ ạch sơ mùi bánh ta đồng lấy bò vi bánh sơ mùi ai cả ta nè đồng lại bảo vi cứ mà mui ai cả ta mà được thành non bảo vi ok chẳng vậy tới ai cả ta chứ vậy tới đam miên nịt tí bệnh chết tự đầu nữa chẳng vậy tới ai cả ta cứ chứ vậy tới đam miên nịt tí bệnh chết tự đầu hơi miên đồng lại mà mui vậy tới tì tăng chẳng say kế vậy tới tì tăng cứ chứ vậy tới đam miên cô vậy tới nó trăng trong nội ô chỉ này nè anh ấy cứ dân học liên hai đại thà đi đọc tai rộng lợt nó ôi ti ho lỡ dân ôi ti ho với tơ ai cả ta nâng mấy với tơ ti tăng nâng mấy nè ta ôi ti ho ok ôi ti ho thằng nhóm liên chấm đánh a mui nè nè chấm đánh a rồi nè ba chấm đánh a rồi nâng ba dương mơ cỏ rồi này bảo viên chấn kê hao a a đệ môn chấn a đệ với trăm lịch bạn a đệ trăm lịch bảy chấm này a số có trăm lịch bảy chấn cái thai chấm đánh a nâng miến cô o rồi này bấy bầy nãy ban đây thằng ạ đề bấy ạ chô bầy cho vector tì tăng vector tì tăng này chấm nói á nè nè từ cú trên pi cô lỗ máu rô chấm nói a hai đồng lại cô o rồi này bảo biết cứ miến đồng lại đôi thằng đang chấm nói a chẳng khi nhận bấy bầy vector tì tăng này chấm nói nè vector tì tăng này chấm nói nè cứ từ miến cô o rồi này đôi thằng đang chấm nói nụ nè tôi miên có đây đôi tay chấm nói ôi tia ho thà này chấm nói bê này mà thà chấm nói bê dừng mà a x chấm chấm đấy mà chấm đấy buồn a y cái đấy chấm đấy đỏ buồn chắc này này buồn đỏ buồn này á buồn ấy a đế cái này a châu đỏ p dừng vậy p vector thì tán cứ buồn đỏ buồn này anh ấy vector ai cái ta này a x cứ y như thế chứ như nào máu buồn y đỏ p này vector ai cái ta này ạ chỗ cứ gì nè nè gì chắc như là mạo buồn ở đọ buồn gì về pro thì đọ buồn nó chắc đọ buồn gì nè đọ buồn gì ok nghi nghi chắc vậy tơ ti tăng hai nâng chậm nội nâng cứ miên cọ rồi này đôi khi vậy tơ ti tăng nâng hai nâng chậm nội nâng miên cọ rồi này đôi khi hai vậy tơ ti tăng cái cú chim bị cô ô tình chừng này anh đi con tâm tự xây ở dương khơi khơi rồi này ok chân ni rupa môn ta ba chân lát mũi phát ti chân phi chân lạch à mũi đầy miên cỏ rà nê nê ba à nó nắng chân cỏ rà nê bảo viết cứ ếch ong y kê rách ong à miên cỏ rà nê ếch ong y kê rách ong tư chân lạch bê đầy miên cỏ rà nê ếch đơ y kê rách đơ nê ếch đơ y kê rách đơ ếch đơ y kê rách đơ đôi chú kê bán phát kê ban bóng là tì nú cư chia vạch tờ à bề chẳng ô mà tha tờ bốn với chân pi chồng nội à hai pha tì tờ rô chồng nội bề nhưng chẳng nè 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 à nè kà nà kà nà kà nà chẳng kịch hà à nè pha tì mà rô chồng nội bề chẳng hế chẳng dân cú phá sở nhà bùn chạy chẳng bóng là tì cư chia vạch tờ đây mà nói chẳng kịch hà bóng là tì vi bề nâng cư chia vạch tờ à bề chẳng nó không kinh nịch vị trí đồng bây rộp vị tờ à bề không cả rần này để dân score của o rần này trong nội bì bạp nắng kê trư vô của o rần này tì tăng sạch
đó chỉ mùi nâng có ở đây này tì tăng đàm tì tăng sạch bao dương bên ít cứ bê chẳng hãy bê mình có ở đây ếch đơ y cả rách đơ trong này ai tì tăng đàm bao dương bên ít cứ à nè mình có ở đây ếch on y cả rách on chẳng dương trời cho có ở đây tì tăng sạch đó có ở đây tì tăng đàm đại ếch đọ tam ếch y cả rách đọ tam y cả rách ạ đế đọ tam ạ đế ạ chỗ đọ tam ạ ạ chỗ chẳng chứ xem hả nị ếch chẳng chứ dương mới tì tăng sạch đọ tì tăng đàm ếch đơ đó ếch ổn ếch đơ đó ếch ổn y kịch đơ đó y kịch ổn y kịch đơ đó y kịch ổn không cả là này vịt tờ bạp ni cả là dân thật xê chi có ổ đó nế tu bây chi chóp vịt tờ ai kịch ta rư mình chóp vịt tờ ai kịch ta cả đó cái này trừ chênh xa nhà sma ở nế cái này trừ đã xa nhà sma ở bà xin sân chỉ có ở đây trong nốt mình chấm bách đạ sinh nhà smile thì ta ba chỉ có ở đây rồi bỏ về tới từ đạ sinh nhà smile nè từ đạ sinh nhà smile trước bao dương tập xe vi ở cho nâng về tới ai cả ta y hay nâng gì thế dương từ đạ vùng cho bài này mà nè hay miền bia miền ấy mà ta ba sân chỉ dương trong tập xe vi ở cho nâng về tới ai cả ta chân này về tới a b này tới smile này này càng mốt cứ a đế à để dân cứ ích đơ đó ích on y bố y kệ đơ đó y kệ on gì nè chẳng pe ní dân ban rupa môn vector a b dân cứ ích đơ đó ích on y bố cho mùi nè y kệ đơ đó y kệ on gì nè dân ban rupa môn mùi nè riêng lươn đấy chứ nè bộ dân công ao du pe ta chẳng nè dân mà anh vật ni dân nè rupa môn dương. Ok, ta ở tia hò thì mùi kê miên chùm nôi chùm nôn bấy đại á miên có rà nê pi bấy bê miên có rà nê đọ bà mùi đọ bấy xê miên có rà nê xôn đọ bì có chô bà ôn đau chùm nôi tầng bấy ní nó không đồng rơi cô ở đà nê nghĩ mẹ nọt mơ tam ạ đếc mơ tam ạ chô chân chùm nôi ở tia hò chùm nôi a này nì khai chùm nôi á ở đây mơ khang mục này cứ ạ đê mà nó chẳng ạ đê vì nơi từ chóm ạ đê chóm đê mà chóm đê pi chóm này ạ chô chóm đê mà chóm đê bầy chẳng dưng nì bà lại mà ở vì cạch khả niệm á chẳng chóm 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 nói nắng cứ cái hào chóm nói à nè chẳng bê ní cái ao dân đau chóm nói à được luôn ai nữa chắc chóm nói bê chóm nói bê mình có ở đây đọ đọ bà mũi đọ bầy ấy chẳng từ chẳng đọ bà mũi cứ ạ ạ đê chân này ạ đê cứ đọ bà mùi nè nè trong này ạ ạ chô cứ đọ bay cứ nơi khẳng cao nè đi đọ bay chân như này nè dương bà lại má dương bà lại vì má cắt này trong cái này cái hào trong nội bề trong này trong nội xế mình coi nè xôn đọ bì chân cái này xôn xôn ạ đê mà xôn bà quạt chứ trong nội xế nó nơi lơ ạ ạ chô ấy bà bù ấy ạ đế vi sma son mà đây chứ vi có chỉ nơi lơ ạ ạ châu đại vi nơi nơi chom đây mạn nơi chom lệch đó đó pì nè nơi chom lệch đó pì chẳng ca đâu chom nói nơi lơ ạ có ở nền đức kinh nghi ya còn tại dương mơ mơ tam có ở nền nhân từ ok khó cho bồn rốt vector ạ tự bế hay vector b a bạn định thảo vector b mà a bằng ôn khơi vector a b hay nó vector b a ọt đôi kia tì vector a chỉ tì tăng đám b chỉ tì tăng sạch vector b a cứ b chỉ tì tăng đám a chỉ tì tăng sạch bộ dương tự chấm vô a sạch đo a đàm chứng ca na vi plap đô a so chứ vi chật lạc vi chật lạc kia chứ a so mũi a b mũi b a chứng chấm lại vì ớt đôi khi tê mẹ tì bụi tì tăng đam nâng tì tăng sạch vì tự bàn phạt đồ chẳng à nì vệ tơ ní rô vệ tơ a b rô vệ tơ b a rô vệ tơ a c rô vệ tơ c a rô vệ tơ b c rô vệ tơ c b nè ok chẳng trong bộ xâm nua có cứ nghe ra nè đôi nhóm rộp ở bộ dương mà chẳng ní hà ơi ờ à mình có ở đây bì bầy b mình có ở đây đọ bà mũi đọ bầy nè c mình có ở đây xôn đọ đọ bì chân tờ ok nè nhưng chân dương chấp đàm tờ xâm nua khó rô vệ tơ ấy môn ghế
rô vector a a b chăng cana vector a b dương mơ à na ti tăng sách đặc biệt nơi khẳng lư chăng ti tăng sách cứ b b nơi trong cơ này mà đo bờ mũi đo bầy nè cơ này bởi vì cứ đo bờ mũi đo bầy trong này a a mình cơ này mà a mình cơ này p bầy nè miên cơ này p bầy chăng sách đặc nơi khẳng lư ti tăng sách cứ b mình cơ này đo bờ mũi đo bầy tí tăng đám cái tí tăng a mình có rồi này pi bầy chẳng dương vô có rồi này sạch đo có rồi này đám đại x đo tam x y correct đo tam y correct chẳng x x anh này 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 đo bờ mũi đo bờ mũi đo nâng pi đo bờ mũi đo pi bàn mạn cái nát đo hay thay đo tiết cứ là đo phạm bởi vậy bạn này thay từ bố dân cho bẹ kê phạm mùi rồi đo bê dân cho bẹ kê thay em pi rồi thì chân dân cho bẹ kê đừng ó cứ phạm bởi rồi bạn này thành chẳng hết ná đo phạm mùi đo nâng pi tiết là đo phạm bởi cho nên đo bấy đo nâng bầy tiết từ bố dân cho bẹ kê bầy rồi đo bê dân cho bẹ kê thay em bê rồi tiết là phạm mùi rồi bạn này thành chẳng hết chân đo phạm mùi đo pi đo phạm bầy đo bầy nâng đo bầy tiết bán đo bờ mũi chứ thấy anh đi bay nè ba được lúc này miền sài nhà đo thấy vô tì tăng sách đo tì tăng đào mà chẳng đo bay đo nặng bay đi là đo bờ mũi chẳng những khi tha câu o đờ nè nấy vậy tờ a b cứ đo bờ bay đo bờ mũi ôn cu không cái lại nhỉ các bạn này nè cu không cái lại ní các bạn rồi mua cái ôn tờ xe mà tầm rong hàng trăm ní các bạn chứ anh nhau muốn tờ xe tầng pi tầm rong này ôn khi tai mà đòn ôn trong tờ xe mũi na các bạn rồi mua cái ôn ai tờ xe mũi tiết nè anh ấy a d nơi thằng một chẳng a d vậy tờ ai cái ta viết cứ y trong này a anh ấy cứ a số vậy tờ ai cái ta viết cứ gì chẳng đo mấy ý đo vào mùi gì ná pi ní tờ xe mũi na các bạn ok cho ní trong pua rô vậy tờ a b chẳng mũi tiết rô vậy tờ ấy rô vệ tơ ba vậy nó rô vệ tơ bạch ra mà vinh chân vệ tơ ba chân vệ tơ ba bên này a chỉ tì tăng sạch mà a chỉ tì tăng sạch từ từ rồi xây vi môn kì chân này vệ tơ ở tì tăng sạch a mình có để pi bảy trong này a này vệ tơ b nó chỉ tì tăng đào vinh á đào bên chân b từ mình có để đo vào mũi đo bảy ta chân dương vô có rồi này sách đo có rồi này đóm đại x đo tam x y correct đo tam y correct chân bên này pi đo nâng đo vào mùi pi đo nâng đo vào mùi đo và đo từ chữ bột nè chân vì tôi chỉ pi bột vào mùi chân ban mạn ban trầm bầy trong này đi bầy đo nâng đo bầy bảy đo nâng đo bảy đo ba đo từ chữ bột chứ vì từ chữ bảy bột bảy bảy bột bảy cứ pram pram mùi chứ những khi anh thả co rồi này bảo viết cứ từ pram bảy pram pram mùi nè pram bảy pram mùi đại dương sơ sê mà tầm rong cái lại này cứ vì từ bảy á cứ bầm bảy ý bột bầm mùi gì bôi dương sơ kết khi anh thả ní sát tạ bột bột bầm bảy bầm mùi đo bê khăn lớn ní mày đo đo với bờ mùi chân ơi ta so với chả khí nè có ở đây này bảo viết chân máu cứ lệch đôi khí khó tay sở nhà bà này đó ở mùi tiếp bà có chị bột bà này bột ở mùi tiếp bà có chị đỏ nè à so với chả khí nè đồng lại bảo viết chân máu cứ lệch bảo viết cái đôi khí khó tay sở nhà nè khó tay sở nhà bây giờ vừa làm hát dương cho nam lại nâng tức hay dương nâng tiên phát con ấy đang thảo dương vừa trời rồi mùi cả khó hay tao vệ tơ một tiết cứ rô vệ tơ ấy rô vệ tơ a c rô vệ tơ a c c nó khẳng mốc và c nó khẳng mốc mà này thật c chỉ tì tăng sạch chân tì tăng sạch là c mốn tì tăng sạch c cứ có rồi này xôn đỏ pi trong này tì tăng đào mà dân cứ bên này cứ a mà dân mình có rồi này pi bây nắm anh ấy bật thiên kìa bạc màu chân vô tì tăng sạch đỏ tì tăng đào chứ dân đỏ khẳng mốc mốn xôn đỏ nâng pi bán đỏ pi mà này mà thấy ớt miên lùi lùi sao hay dân cho bẹ kê thay mà pi rồi chứ mà này hay dân cho bẹ kê pi pi rồi vậy chẳng số đó nâng pi cứ đỏ pi đó nâng bầy mà tập bàn này thay tập bố dân cho bẹ kê pi rồi đó bây dân cho bẹ kê thay bầy rồi thiết là ăn cho bẹ kê pram pram rồi nè
lang cho bẹ cái pram rồi chăng dương khánh tha vạch tờ à sĩ min coi là này đỏ pí đỏ đỏ pram min coi là này đỏ pí đỏ đỏ pram hai dương ta xe mau chi tầm rộng dương ta xe mau chi tầm rộng muối muối tiết chắc dương bán vạch tờ à sĩ smile nâng đỏ pí nâng khám mốc cứ à đê chăng đỏ pí ý đỏ pram gì nè vì bố này ạ chố với tờ ai cái tạp với cái gì chân đo pi ý đo pram gì ok chân lý cứ chi đồng lại được cái chân ban này ngày hay mùi tiết cứ rô với tờ xe a vinh bà chạc này mày nế bà chạc này bao với tờ xe a nơi khẳng mốc bà a nơi khẳng mốc a chỉ tì tăng sạch chân tì tăng sạch a mình gọi là nế pi bảy tì tăng đám cứ xe mình gọi là nế xôn đó đỏ pi dương vô a à, sạch đỏ à đám vô có rồi này sạch đỏ có rồi này đám x đỏ tam x y correct đỏ tam y correct chân ấy chân pi đỏ nằng sôn pi đỏ sôn cứ pi đỏ sôn cứ pi nè pi đỏ sôn cứ pi hai bay bay đỏ nằng đỏ pi bay đỏ nằng đỏ pi đỏ pa đỏ từ chữ bột chân bay bột pi là pram nè pram bây bộ phí cứ là pram chắc chắn khánh tha với tờ xe à bởi dưỡng từ miền cỏ rồi nế pi ý bộ pram gì thế nhé đồng lại bởi viết cứ lệ đôi tật nế năng khó ta sẽ nhà bà này đó anh ta chịu bộ bà này đó điết anh ấy mình đã tự bột tiền nế tự bột tiền ôn ai chân em khánh đi ban được phút vậy đã bê thạc đi đọc bí chân bảy trăm hot hot thơ vi pi đo cho tới cái con đặc khơi nhà so với bà chắc cái ai tiên vi vô tại mà đòn anh đi dân còn đặt thôi thôi sân tới ở dân chạm đai sân tới thao cái thôi là việc nâng đọc bê ôn thạc đi đọc bê khăn ông gần đất vị trí nó bà chăm hoàn kẹt nha cho ra đòn còn đặt khơi vi à so bà chạc ní chân tiên vi và đạo dân tiên ban sân nhà vi và đạo chẳng á ok tỏ mùi tiết cứ rốt vạch tờ bê xê chẳng ấy rốt vạch tờ bê xê xê nơi khẳng mốc và xê nơi khẳng mốc bà này thả xê chỉ tì tàng sạch nhưng cho dân ta xây mà tì tăng sạch xây mình gọi là nế xôn đọ bì trong này bế tì tăng đàm tì tăng đàm mình gọi là nế đọ bà mũi đọ bầy vô à sạch đọ đàm cho người xôn đọ nâng đọ bà mũi xôn đọ nâng đọ bà mũi đọ bà đó từ chữ bột cho người chân xôn bột bà mũi cứ bà mũi đọ bì đọ nâng đọ bầy đọ bì đọ nâng đọ bầy chân này nè đọ nế mặc quân cho mũi nâng này máu vì tôi chỉ bột cho ngay chắc đọ bì bột bầy bà này thật là bố dương cho bẹ kê bì rối đọ bì dương miên lôi dùm nuốt bây rối chân nơ xa mà rồi đọ bì đọ nâng đọ bầy chân xa mùi ok chân xa mùi chế bê đầy dương thật xê từ chỉ tùm rộng mùi tiết chân vạch tờ bê xê từ xa mùi ý bột nâng mùi gì bột nâng mùi gì ta lịch mùi kê ọt xa xê nế lịch mùi kia ở xe phal côn nó mùi côn đường y hả em mùi côn đường gì hả chẳng ta bắt không một cái cứ miên lịch mùi á bạn ta kê mân xò xề nè ôn cho bà ôn xò xề ban nè ôn xò xề các ban này ta chỉ tu tới kê mân xò xề tê lịch mùi nè ta bà lịch xôn kê xò xề nè lịch xôn kê xò xề ta lịch mùi kê mân xò xề thì ta bà ôn chăng xò xề có ban này nè bà ôn chăng xò xề có ban này ok tỏ vector một tiết cứ vector c bể ba vector c bể b nơi hàng tròn chẳng b chỉ tì tàng sạch tì tàng sạch b cứ đo vào mũi đó đo bay trong này tì tàng đàm bò dương cứ c cứ sốn đó đo pì chắc là đo vào mũi đo nâng sốn đo vào mũi đo sốn cứ cứ đo vào mũi đọ vào mũi đọ xôn cứ đọ pram mũi chạy đọ bay đọ nặng đọ pí đọ bay đọ nặng đọ pí chắc đọ nên mà côn cho mũi nặng đọ pí này cứ là bột bột pí chắc đọ bay mà này dường cho bẹ cái bay rối sắp tới dường miên bột pí cứ bà này thay dường miên lôi pí rồi chắc dường nữ cho bẹ kê cho nuôn mạn cho bẹ kê cho nuôn mũi mùi rồi tiền chắc đồng lại mũi cứ từ mà đọ vào mũi đó đỏ mùi chắc ôn chám á sẽ nhạc đỏ cái này cứ trừ côn nâng sẽ nhạc kháng cao chỉ này ở miền mặt côn nâng ở lời á đỏ cái này cứ trừ côn nâng sẽ nhạc kháng cao mặt miền mặt côn nâng cho mùi nâng ở lời đi tề ná
OK, chẳng anh đi đo bằng mũi đo mũi chứ nhưng mà anh cái vector BC cứ mà đo bằng mũi ý đo mũi gì nhé, đo bằng mũi ý đo mũi gì chứ nhưng khi nhận đầm lại bởi vì cứ phải tra này thì ra hình nhất anh đi bằng mũi mũi anh đi đo bằng mũi đo mũi OK. Chẳng xong rạp của tia ho thì mùi dưỡng trở bàn phải chọc vào bần nâng nè. Ô riêng lươn tích tay dương chăm mơ xa cho xa là ơn tử. OK, ở tia ho thì bì chấm nói cho rút cái thiệt mùi phát tì bì tì tăng tì mùi đàm miên vạch tờ tì tăng. Anh ấy kia prap vạch tờ tì tăng tì mùi kia prap thao tì tăng tì mùi nâng miên ở xo A rồi ở xo B rồi ở xo Y kia prap. Kia prap tì tăng tì mùi anh ấy vạch tờ tì tăng mình ở đo bầy mát hai nâng pi mày đo bầy mát nó cứ nơi ạ đế hai pi mát nó cứ nơi ạ chồ nâng vạch tờ tì nâng ở cái tì tăng tì pi dưỡng cứ miên vạch tờ tì tăng bảo viết cứ pram buôn pram buôn mát hai nâng bấy bầy mát rốt bầm lạc tì rô bò chùm nội rô cơ thiết đạp lạc tì pi chùm nội tì mũi tờ chùm nội tì pi prôn tàng cú kra bình chè tờ hình chân bất thiên bao dưỡng cái pram vạch tờ tì tăng màu chân ế. OK, đó vậy tờ tì tăng. Nì, vậy tờ tì tăng thì mũi cứ đo bay pi, như thế, đo bay pi. Chân vậy tờ tì tăng thì mũi cứ đo bay pi, chứ chân cú phát phải nì, đo bay pi. Vậy tờ tì tăng rơi từ cú trên pi cô lô chỉ nói chúa từ rô chấm nói mũi đa miên có ra nè đôi từ đường ở vậy tờ tì tăng chứ có ra nè này chấm nói đài, đôi từ đường vậy tờ tì tăng cứ đây đo bay. Hai ạ cho cứ mạnh cứ pì chẳng vậy tờ bây giờ tôi cứu trên pì cô lỗ từ rốt chùm nội đài là cái từ rốt chùm nội nâng chẳng chùm nội nâng cứ đọ bấy hai pì chẳng hế chấm nay ai vậy tờ tì tăng tì pì vậy tờ tì tăng tì pì cứ pram buôn bấy nà pram buôn cứ ạ đế hai bấy nó cứ ạ cho chẳng tờ cứu trên pì cô lỗ từ rốt chùm nội mùi đàm mình có rần này pram buôn bấy nà chẳng pram buôn nó cứ ạ ạ à đề chân ạ à đề dân trời chọn đề muốn hai ạ à cho dân trời chọn đề lịch bày nè chân cái này chờ lọ anh ấy pí bày buồn chân cái này cứ lịch bày nhưng chân này nè chồng nội nắng cứ miên cao là nè muốn bày trời cứu hai chân vì cô ô từ rột chồng nội nắng chân này cứ chi ti tăng tí ti pí chân này chồng nội này cứ chi ti tăng tí ti pí vậy chân cái tha vạch tờ bao dương bấm là ti bao dương cứ plati chân pí chồng ti tăng ti muối từ ti tăng ti pí chân này pha ti chênh pi ti tăng ti muối từ ti tăng ti pi đời sai từ ti tăng ti muối dương kia ở tăng ở sau ấy đề ti tăng ti pi cái ở đằng thật tăng ở sau ấy đài chấn nằm ở bấm lạc ti vào dương dương tăng đài ta e rồi nè không cả đời này đài dương ở đằng tha ti tăng ti muối ti tăng ti pi ở sau ấy dương tăng đài ta e từ nay dương tăng đài ta e từ cho ní bát thiên cái pramo e on ní cái bát thiên cái pramo e e từ nè. OK, nhưng chăng ôn anh ấy rô biếp muối tiệt rô biếp muối tiệt rô biếp ní mà nhóm vô anh ấy tì tăng sạch đó tì tăng đàm nè nhằm xa xê tùm rộng bạp ní rư cơ ôn ai thơ ta mấy thơ ta mấy rù bù môn nè rù bù môn cứ trời dục ạch đơ đò ạch ong chì mùi nâng y kạch đơ đò y kạch ong chăng ấy ạch đơ đo ạch ong, y kạch đơ đo y kạch ong chứ dân ai vô à nâng vô mà pra ban nì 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 nhưng chắc nì dân tam rút bà mũn bòm la ti bò dương bê ní nè bòm la ti bò dương bê ní trơ pra rút bà mũn vạch tơ ná vạch tơ bê ti tăng thì mũi tơ ti tăng thì bì nhưng chắc nì vạch tơ dân trơ sma ạch đơ đo ạch ong ý bô y kạch đơ đo y kạch ong gì ní rút bà mũn nè vô rút bà mũn ní vô mà pra tay mà đón có bàn đài nè rư cơ sở xe đôi nhóm ạc hàng lơ co bàn này chẳng miên pi rộ biếp xâm rạp ôn chứ rơ ôn chẳng thơ ta mùi na có kê ở ôn trừ này ta chẳng dân mơ ạch đơ đo ạch ôn ạch đơ đo ạch ôn mà này thá ti tăng sạch tam ạ đê ạ ạch ạch đôi khi nế ạ sạch đo ạ đàm tam ạ ạch ạ ạch cứ ạ sạch đo ạ đàm tam ạ chỗ ạ sạch đỏ đàm này chẳng nói ta sạch đỏ đàm ta đại con đặt thà đi cái ta xây ở chỗ rùa bồ môn này hơi ta bình thường này OK nè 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 ạ sạch bao dương cứ bồ môn ạ đàm bao dương cứ đỏ đỏ bay chẳng nè dương chú lấy chỗ máu pram buôn đỏ nè rùa bồ môn huyết đỏ vận tải ạ bao dương cứ đỏ miên đỏ sạch cứ đỏ bay nè
pram buôn đỏ nâng đỏ bầy, pram buôn đỏ nâng đỏ bầy chân đỏ bạc đỏ về tờ chía bột nè đỏ bạc đỏ về tờ chía bột chân buôn bột bấy cứ đập đập pì nè buôn bột bấy cứ đập pì trong này ai ạ chồ trong này ai ạ chồ tì tăng sạch bảo viết cứ bầy nè tì tăng đám cứ pì chân về tờ chía bầy đỏ pì bây đỏ phí ăn mình sẽ nhảy con đấy chẳng bây đỏ phí mà mát mà mùi nè mùi sợ xê các bạn mình sợ xê các bạn trái và xanh chỉ miên khát mẹ chế cua tài sợ xê nè bỏ miên khát mẹ chế cua tài sợ xê từ chẳng anh ấy bạn mát đỏ phí mẹ ý bố nâng mùi mẹ gì nghe nghe bố kết tha ở rút ở thơ tam là biếp mùi nà sru chiến thơ tam là biếp nâng ôn thơ tam là biếp ni sru chiến ôn thơ tam là biếp ni tớ ôn thơ tam là biếp khẳng lơ ni sru chiến ôn thơ tam là biếp khẳng lơ ni màu còn tập tha thơ tam là biếp nà thơ tớ ôi tập thơ chênh à ni ôn tư trăm rút một môn mà bà toát ni à khẳng lơ ôn tư trăm tha vô à sách đỏ đào nế dương tư trăm chẳng ôn kết tha mùi nàng nhì chiến thơ mùi nâng tớ ấy từ đôi khi ok tao tia ho trong trong cầu này video này làm bài công ao view về pe nó ok tia ho ti bay trong nội dung cái thiết mũi plati pt tăng ti mũi lại ti tăng ti mũi pe này cái prab mà e a nè trong mà này dừng đừng thao trong nội bảo viết cứ trong nội a mà đây e a mình coi là này đo prám đo pi đỏ prám nâng đỏ pi nè bị bộ hai cái bao vùng cái chỗ trong bộ còn đó nơi ta đỏ nè chân đỏ prám đỏ pi chân dương khơi nhau chậm nói à bây giờ từ đỏ đỏ prám hai đỏ đỏ pi chân chậm nói à từ nơi cái lại đi đỏ prám đỏ pi hai ti tăng ti pi cứ b chứ nhau nói ô chậm nói ti pi cứ chậm nói b nó trăng nè nó trăng pi hai nặng bầy chắc nè bể nó trăng pi hai nó trăng bầy hình nhé bể nó trăng pi hai nó trăng bầy chắc anh ấy kê ao dương rột bầm lạt ti đại bầm lạt ti nên cứ pha ti pi ti tăng ti muối từ ti tăng ti pi chắc ti tăng ti muối từ ti tăng ti pi bên này tha pha ti pi a tới từ bể nát pha ti pi a tới bề hai cái dân cù ru bị chạy chẳng ní ru dưỡng chẳng cù ru bị chạy chạy ní ru bò dưỡng á dân cù ru bị chạy chẳng máu miên này kì miên a d a prim a cho y cái prim miên vector ai cái tai chẳng máu vector ai cái tai y vector ai cái tai z chẳng máu chẳng ní nhom đơn tập ra tam ru bổn môn nè ra tam ru bổn môn chẳng vector ta ẻ phân tay ra sao ta pê ní gì mày đẻ trong nội dưỡng đăng à sâu rồi chứ data e các bạn đưa co vector a b các bạn nhé data e các bạn đưa co vector a b đang các bạn dùng prau được một nó x đỡ đỡ x on ý bốc năng y cái đỡ đỡ y cái on gì chẳng hề ok chú lấy cho mà chú lấy cho mà anh ấy ti tăng sách nè a d ti tăng sách đó a d ti tăng đảm chẳng a d ti tăng sách thì tăng sạch dân cứ bề mà nó đây bảo vệ cứ lệ bí này lệ bí thì tăng đám dân cứ đọ pram chân vì tôi chỉ bí đọ nâng đọ pram bí đọ nâng đọ pram chân đọ bạc đọ tôi chỉ bột chân bí bột pram đang pram pram bí trong này ạ chô y cạch đớ đọ y cạch ổng chân y cạch đớ cứ ạ sạch mà nó ạ sạch dân cứ lệ mạnh lệ bây đó chỉ môi nó ạ đào mà dân cứ mạnh cứ đọ pì chắc bấy đó nâng đọ pì bấy đó nâng đọ pì này cái này cứ lấy đọ pì bôi xôn đọ môi đọ pì chẳng ấy chân bấy đó nâng đọ pì đọ bà đọ tôi chỉ bột chân bấy bột pì láng pram chân kia bàn bóng lá tì bò dân bên ấy cứ miên cò đợt nế pram pì pram nế pram pì pram cứ pram pì ý bột pram gì ok nãy anh chân dương ngày nâng dương sẽ lại bật nâng hai sự khám tha phụ dương nâng mơ video đi vô lập phụ ấy sắc tay rùm lật vì thân ạ cao màu tê nè bà ôn nơi chám ôn có rùm lật vì làng vinh tư hay nẹ đại còn ọt chám rư còn ọt chè vì thân ạ cao chạp đào mà riêng về bê ní tư nè vì phụ ấy ôi tạ tôn nâng thân ạ cao nhưng nâng chia dưới mà rùm lật hay nâng lực ủ tia ho bằng thai em ào đâm bây ôi phụ dương thơ mất bây dương thân ạ cao dương dương ọt sơ chê hơi dương mà dương dương ở toàn nói cho dương mập rừng ở toàn nơi thạnh này nè cái này đi để từ pra thạnh cầu để
tẹt tôi là thằng trăm nhau nung chi dương rồng lắc hai chi dương đã lầm hạn chứ dương khom prăng từ ngọc nia nhung có khom prăng dương có khom prăng nè ok ta chân dương sầm rạ bình nâng.